Yo era la voz del bosque, hasta que los dioses me silenciaron. Desde entonces, solo repito lo que otros dicen. Pero esta historia es mía. En los antiguos bosques de Grecia, donde los dioses aún caminaban entre los árboles, vivía una ninfa llamada Eco. No era una diosa, pero su voz era tan hermosa que incluso los pájaros callaban para oírla hablar. Le encantaba conversar, reír, contar historias. Eco era la alegría de los montes, una criatura viva, chispeante, imposible de callar. Pero un día, esa misma voz que todos amaban, se convirtió en su condena. La diosa Hera, esposa de Zeus, bajó del Olimpo para investigar los constantes engaños de su marido. Sabía que Zeus solía esconderse en la tierra, enredado en amores con ninfas inmortales. Y ahí estaba Eco, usando su talento con las palabras para distraer a Hera, mientras las otras ninfas escapaban. Hermosa Hera, qué vestido tan majestuoso. Cuéntame, ¿cómo haces para que el cielo mismo te envidie? Eco hablaba, y Hera, encantada pero astuta, pronto entendió la trampa. Furiosa por haber sido engañada, Hera no destruyó a Eco. Eso habría sido un castigo sencillo. En cambio, la condenó con algo peor. Le quitó la capacidad de hablar libremente. Desde ese instante, Eco solo podría repetir las últimas palabras que oyera, como un reflejo vacío, como un alma atrapada en su propio silencio. «Has usado tu voz para mentirme», dijo Hera. «Mentirme», repitió Eco, aterrada. Ya no podía contar historias, ya no podía expresar amor, ni miedo, ni dolor. Solo repetir, solo repetir. Desde entonces, Eco vagó sola por los bosques, viendo pasar las estaciones, viendo a los demás hablar, reír, amar, mientras ella, atrapada en su maldición, se convertía en el eco de todos y la voz de nadie. Una sombra entre los árboles, una melodía que responde, pero no puede iniciar. Y aún así, a pesar de su condena, su corazón seguía siendo capaz de amar. Un día, mientras Eco vagaba por los bosques, oyó el crujido de unas ramas. Una figura se abría paso entre la maleza, y con ella, un silencio que parecía contener al mundo. Era Narciso, hijo del dios del río Cefiso y de la ninfa Liríope. Su belleza no era humana. Era el tipo de perfección que no parece real. Una escultura viviente, un rostro que los dioses habrían querido para sí. Tenía la piel clara como el mármol, el cabello dorado como la luz del sol al amanecer, y unos ojos profundos, azules, como lagos sin fondo. Desde pequeño, todos se rendían ante él. Hombres y mujeres, dioses y mortales. Todos querían su amor. Pero Narciso los rechazaba a todos. No por crueldad, sino porque nadie le parecía suficiente. Miraba a los demás y no encontraba nada que lo deslumbrara, nada que superara el amor que sentía por sí mismo. Él no buscaba amar, solo ser admirado. Y así llegó al bosque, donde el destino ya lo esperaba. Eco lo vio, y por primera vez desde su castigo, quiso hablar. Quiso decirle que lo amaba, que su alma, aunque rota, aún latía. Quiso susurrarle poemas, abrazarlo, tocar su rostro, fundirse en esa luz que parecía eterna. Pero no podía. Solo podía seguirlo a distancia, como una sombra enamorada, como el viento detrás de un suspiro. Cada palabra que él decía, ella la devolvía como un eco. Cada frase que nacía en su alma, moría antes de ser pronunciada. Eco, atrapada en su silencio. Narciso, atrapado en su vanidad. Y entre ambos nació una tragedia que los dioses no impedirían. Eco no podía más. El deseo de hablar le quemaba en su pecho. Y aunque la maldición la encadenaba, el amor la empujaba. Siguió a Narciso entre los árboles, como lo haría un suspiro detrás del viento. Cada paso de él era un latido en su alma. Cada mirada, un mundo que ella jamás podría habitar. Entonces Narciso se detuvo, sintió que lo observaban, y con voz firme preguntó al bosque:
«Hay alguien ahí». Eco, desde la sombra, respondió como podía. «Ahí». Narciso frunció el ceño. Miró a su alrededor. Volvió a hablar. «Ven a mí». Y Eco, temblando, repitió. «A mí». Eran las únicas palabras que podía decir, pero en ellas puso todo su amor, toda su esperanza. Y así salió de entre los árboles, con los brazos abiertos como quien entrega el alma. Narciso la vio. No vio a una ninfa enamorada. No vio su dolor, ni su ternura. Solo vio a alguien desconocido. Alguien que lo había seguido en silencio. Retrocedió. «¡No me toques!», gritó. Y Eco, rota por dentro, solo pudo repetir: «¡Toques!». Y en ese eco distorsionado, él escuchó burla, desprecio. Se alejó sin mirar atrás, sin saber que acababa de romper algo que no se podía reparar. Eco se quedó sola, sus brazos vacíos, sus ojos llenos de lágrimas que no hacían ruido. La única vez que se atrevió a amar, no tuvo palabras para expresarlo. Y la única vez que se acercó, fue tratada como una sombra, como una molestia. Desde entonces, se escondió entre los riscos y cavernas, convirtiéndose en nada más que una voz sin cuerpo, un suspiro que responde, pero que nunca inicia. Porque cuando el alma no puede hablar, lo único que queda es repetir. Los dioses, que todo lo ven, no ignoraron el sufrimiento de Eco, ni la arrogancia de Narciso. No castigaron con rayos ni terremotos. No enviaron monstruos ni tormentas. El castigo fue más sutil y más cruel. Una tarde, mientras el sol se filtraba entre las hojas, Narciso llegó a un claro oculto del bosque. En el centro, un estanque tan quieto que el agua parecía un espejo. Sediento, se inclinó. Y entonces, lo vio. Un rostro perfecto, una mirada brillante, una boca entreabierta como esperando un beso. Se quedó paralizado, hipnotizado, y sin saberlo quedó atrapado en la trampa más antigua, enamorarse de su propio reflejo. «¿Quién eres?», susurró, y el agua no respondió, pero imitó. El mismo gesto, la misma fascinación. Narciso no sabía que veía su propia imagen. Creía haber encontrado al único ser digno de su amor. Cada vez que intentaba tocarlo, el reflejo se rompía en ondas. Y cada vez que se alejaba, el rostro volvía, más hermoso, más triste, más lejano. Intentó hablarle, intentó besarlo, intentó abrazarlo, pero no podía, porque el amor que veía era él mismo. Poco a poco, Narciso se volvió prisionero del estanque. No comía, no dormía, solo miraba y sufría. El dolor de amar algo inalcanzable, el mismo dolor que Eco había sentido por él. Los animales dejaron de visitarlo, el viento no lo tocaba, el mundo lo olvidó, solo el agua lo contemplaba, como un espejo eterno, como una sentencia silenciosa, porque no hay prisión más cruel que el amor por uno mismo, cuando ya no queda nadie más. Día tras día, Narciso permaneció junto al estanque, sin moverse, sin apartar la mirada de su reflejo. Su rostro, antes lleno de vida, se fue apagando. Su piel perdió el calor del sol, y sus ojos, que un día deslumbraron al mundo, solo brillaban por las lágrimas. No entendía por qué dolía tanto amar. No sabía que el reflejo no podía responderle. No sabía que lo que amaba nunca lo iba a amar de vuelta. Hasta que el hambre, la sed y la desesperanza lo fueron consumiendo, pétalo por pétalo, como una flor que se marchita sin ser tocada. Y cuando su cuerpo finalmente cayó, cuando el alma de Narciso se desvaneció en el silencio del bosque, los dioses no dejaron que desapareciera por completo. En el lugar donde murió, brotó una flor pálida, de blancos y dorados suaves, inclinada siempre hacia el agua, la narcisa. Un recordatorio eterno de quien se amó tanto, que se olvidó de amar. Y Eco, a lo lejos, entre las montañas, escuchó su caída. Quiso decir su nombre, quiso llorarlo, quiso gritar todo lo que había callado, pero solo pudo repetir las palabras del viento, y luego desaparecer entre los riscos, sin cuerpo, sin voz propia,
solo un susurro que aún vive en las cavernas. Narciso, Narciso, Narciso. Porque algunos amores no mueren, solo se repiten para siempre.